Coba le. Mansai godang do angka ama-ama tarobung tarjollung dung ro tu Jakarta holan alani si mobianna. Lupa do sudena na tinggal di huta, anak dohot boru ro di pahompuna molo dung jonok si Beloria. Hape dipaborhat do halak amanta mardongan tangiang mangan na niura asa boi horas laho tu Jakarta. Suda do digadis manuk dohot bibi, hambing dohot babi ro di lombu jonggi asa boi horas ro tu Jakarta. Godang na sian hita digoari ama-ama na tartulang. Asal ma bolas dung sahat ro di Jakarta didok ma na laho marsipangomoan. Turun sian kapal di Tanjung Priok gabe marhate Permata na sai momar. Pintor mangirditi do urat ni patna. Hape na adong do mangintip amanta ni boru na jogi na ro manjonok i. Pintor ma lobot tarotok ni amanta di bondu tijurna alani ulina. Ro muse si boru hundul di lambungna huhut do sai mengkel didok ma hatana. Oh ya, baru datang, Pak, ya, dari Sumatera. Gajah Mada. Do si boru manghanjei koperna dijou ma teksi borhat ma nasida laos gabe rap padua-dua. Ro di tonga borngin nasida marpesta hape so diboto razia di kota hona takut ma. Molo adong na salah. Halak amanta. Ingkon dipareso kartu pendudukna disungkun muse ma aha karejona hape na pangula ni huria. Mengkel si polisi mamereng amanta topat halak hita marga Simamora amang ilangki. I ma hatana. Terbaik. Lagu ni isi. MCC. MCC. MCC parjolo, baru ambisi ma. Terakhir. Lamtama, Lamtama. Lamtama. MCC parjolo, MCC 2000. MCC. Baru Lamtama mangkover muse. Bereng ma di YouTube adong di. Ate ho. Bukan masih ane, Pangula Huria tu. Jadi aha judulna ni lae? Pangula Huria. Pangula Huria. Terus harus gitu. Boi do diganti-ganti lang. Olo, boi do. Dipareso ma KTP-na. Nunga tung godang digoari sakita anak mama tarpincang. Trio Ambisi tarjollung i no? Ya anakku ya, burju. Ulate dah. Tujuh putar stok leot doi. Pangula Huria judulna. Nyo narung Trio Ambisi. Lamtama kan? Lamtama do? Trio Ambisi. Iya, Ambisi kan? Oke, oke. Ayo, udah tahu kan? Ambisi Lamtama kan? Oke, jadi ini, nah, makanya kan antara dua ini, Ambisi Lamtama. Ale parjolo ni MCC. MCC 2000. Jadi piga le, piga bulan ma lae, piga ari do lae asa boi menghafal lirikna? Holan sarapan pagi do, siang ni nga boi. Sekali ini burju terus.